ព្រះធម្មខ្ញុំកណាអាត្មាភិបអវិខេបកមុនលឹមសូមលំអត់លំអនកាយនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំង 3 មានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំង 2 គណៈនៃព្រះជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំកណាគុណម្ចាស់ព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតែគង់នៅគ្រប់ អារាមធានទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមួយលើកក៏សូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចម្រើនពរដល់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសសាសនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពោជ័យជីវិតជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃប្រងៃពុទ្ធណាថ្ងៃនេះគឺសូមតិចញោមណាថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃប្រហ័សពីរោចតែអពរទៅអត់កែអោយសោះ ណាថ្ងៃប្រហ័សពីរោចខែចេតឆ្នាំកុលឯកសៈពុទ្ធសករាជ2563ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី8ខែអឺថ្ងៃទី9ណាខែមេសាឆ្នាំ2020គាត់អត់មានកែអីមិនតិចចឹងឃើញឡើងមកមិញណាសល់ទាំងអស់ កម្មវិធីពោជ័យជីវិតរបស់យើងក៏បានវិលត្រឡប់មកដូចសពមួយដងហើយដែលយើងធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់រាត្រីចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់នៅ6ស្ថានីយ៍វិទ្យុហើយនិង1ភេកវិទ្យុទាំង6មានទី1ភ្នំពេញណាទី2សៀមរាបទី3តាកែវទី4កំពតទី5ត្បូងឃ្មុំ ហើយនឹងទី6នៅខាងស្វាយរៀងណាបៃតនកែចន្ទបងកែពេលចប់នឹងហើយនៅរាត្រីនេះខ្ញុំកណាអាភិបអត់បានដាក់ប្រធានបទអីទេគឺយើងជជែកគ្នាទូទៅហើយជជែកគ្នាទូទៅខ្ញុំកណាអាភិបក៏ចង់ទូឲ្យញាតិញោមចូលរួម ទូរស័ព្ទឬក៏ខមមិនណាបញ្ចេញមតិយោបល់សួរជាសំណួរអីតាមដែលញាតិញោមធ្លាប់ស្ដាប់មួយរយៈជាពិសេសគឺរឿងរបស់យើងដែលតាក់ទងទៅនឹងជញ្ជាំងប្រាសាទយើងទើបលើកបានមួយប្រាសាទពីរមែនទែនទៅរឿងទាំងបាលម៉ានទាំងមហាភារតៈរឿងអវតារ សង្គ្រាមដែលយើងបានលើកឡើងនៅក្នុងចក្រវាលនិងក្រៅកណ្ដាប់ចក្រវាលគឺមានតែនឹងប្រាសាទអង្គរវត្តហើយនឹងប្រទេសស្រីលើកលែងតែរូបលើកលែងតែឈុតនៅភូមិនន្ទៈណាគឺសង្គ្រាមជាមួយប៉ែនមានន័យថាពេលដែល អវតារទី8គឺក្រឹស្ណៈប្រយុទ្ធជាមួយប៉ែនគឺលើកភ្នំកោវតនាដើម្បីត្រូការពារអ្នកភូមិអ្នកស្រុកអំពីរន្ទះរបស់ប៉ែននោះមានច្រើនប្រាសាទក្រៅពីប្រាសាទអង្គរវត្តទៅប្រាសាទបន្ទាយសំរែប្រាសាទបន្ទាយសំរែរចនាបថប្រាសាទអង្គរវត្តដូចគ្នាហើយចំពោះប្រាសាទបន្ទាយសំរែនេះឯង ទីតាំងស្ថិតនៅខាងកើតព្រះដាក់ព្រះដាក់ភូមិព្រះដាក់គេភូមិអ្នកដើនរឺភូមិដែលនំមច្ចុឆ្ងាញ់នោះហើយយើងទៅត្រង់អត់កាច់ទៅជើងទេពេលដែលយើងកាច់ផ្លៅ8នឹងភូមិនឹងឯងបើកាច់ទៅជើងគឺយើងទៅកាន់ខាងប្រាសាទបន្ទាយស្រីនឹងភ្នំកលែនអញ្ចឹងរូបចម្លាក់នឹងឯងនៅលើប្រាសាទបន្ទាយសំរែមានដូចគ្នាអញ្ចឹងកាលណាគុំចាស់ញាតិញោមដែលស្ដាប់មហាភារតៈ កន្លងមកប្រមាណជាង10រាត្រីនេះគឺយើងបានតែ2ប្រាសាទឬ3ប្រាសាទ4ប្រាសាតទេតែ4ប្រាសាតដោយសារមានឈុតមួយនោះខ្ញុំកណាអាត្មាភិបលើអំពីរឿងខ្យងសាំងបញ្ចចលយៈដែលធ្វើសង្គ្រាមនៅខាងក្រៅកណ្ដាប់ចក្រវាលដែរណាហើយអញ្ចឹងទៅនៅប្រាសាទបកគងណាប្រាសាទបកគងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងផុតនោះភាគច្រើនមានប្រាសាទអង្គរវត្តបន្ទាយស្រី ហើយជាប្រាសាទដែលគោលដៅធំញាតិញោមបានទៅមើកន្លងមកហើយប្រាសាទបាយ័នយើងអត់ទាន់បានយាយអីបន្តិចទេដូច្នេះរាត្រីនេះខ្ញុំកណាអាត្មាភិបចង់ទូឱកាសឲ្យញាតិញោមហើយថ្ងៃនេះ
mình tên tớ đôi thả tuần trong gì bị ấy món á hay chấm ran po hay là thay công đá hay nè comment lục ôn long say ha là thay công lục bong còn là ban từ tu sĩ phơi hơi xôm o về cùn tràn là tam bất còn là phải nhờ ngày nấy còn là phải nhờ tranh tàu buồn trọc là buồn trọ buồn phơi mới mùi bị bay đôi chuyện bay đi bay buồn nó lại buồn nè nó lại nhờ buồn buồn cho hay xâm rạp cả năng cùng cha nhận nhôm để trong an rương Mahabharata rương Ramayana ai tiện tồn khi mà cả năng hoa phía bán rứ cỏ tập tinh luôn anh cả ban nơi Phật xa xin bản đất tại con thả lỡ bình chuyện đó cả năng cùng cha nhận nhôm chạp bị rầm lồn rìa trái ni tớ rầm lồn rìa trái ni tớ cứ khang cơ xuông khang đột tha bị bát bạc ca mình ạ này nhát ơi cả năng cùng cha nhận nhôm chlong chanh chôl bị khẹt mùi tớ khẹt mùi tê trong cả năng hoa phép thay nông phía ấy tớ nhôm tịch tuổi đá tê rồi vô tớ rịp chóm xâm năng lõ nì rịp chóm phía tàu kê bàn ngày nắng á và chăm sẽ xôn bạc hả chẳng sắp hơi nơ lục ôn rột tần nạ mùi ở tuần bàn phía tàu bà kênh lô cư Ramayana hôm cả năng hoa phép ôi bóng rung bùng bóng sụp hiệp nâng copy lơ mùi cổ bá xâm rạp lục ôn nâng đài là chẳng tớ và đừng chẳng phía tàu bự mạnh bạc hơi chanh mò đôi chân rộp lự sắp hơi nâng tích bro bây giờ bằng hoa có miền là ôn cột xua bà ôn xua nông bầm non là ó cứ chia rương bà xa mình tên bà nông ôn xua thà ta sắp hào nâng về miền bà dòi ấy đó bụt sạch nà ấy chứ nè đó bà chẳng tớ về chuyện đấy nó không sắp hào nâng bà miền bà dòi ấy nâng bụt sạch nà phổ mà bà hề ra ta ra mà dần nạ ọt miền tì rương bà mạnh sạch nà đôi chân này tớ ôn cù đăng dây thả mạnh tới phân là bóng tên phía xa để bà tù tao thả công an sắp hào tầm mùi cổ bà công sắp đáp mà nô tầm mùi nịa cà nà bà dương an sắp hào tầm mùi cổ bà dương sụp sụp khua sụp ả rõm đất ả rõm tao tên nâng sắp hào mùi cổ bà lần anh và thả an chọp hơi rư thả bà chăm nâng sắp hào mùi cổ bà nâng tiệt xót cứ tha mình ai nẹ đọt tay này dây ẩm pi à vậy xây bàn tề cứ tham miên phò lẩm ba miên tên trong cả năm mà phê ở tờ họ thèm tí tiệt chi viên bà ôn bị ba không cà cật á ở tờ họ đôi kinh dây bị rương bị nhiên ở tờ họ đôi kinh dây bị rương bành giật khăn để cho bà sanh nạp ôn tờ nạp tem mà nô mà nẹn dây bị rương bị nhiên dây bị crong bị nhiên dây bị sấy á bập ôn snap để mà nu mà nè hơi ắt tầm mờ bắt tay bị đỏ ắt tầm mờ bị sốt hơi nâng bị áp bị thấm để miền ca lựa lần pi pành giật khăn lựa lần pi bình nhiên ấy nữa miền ruột bậc hàn về tận nhà sanh nhà sang khà nó ôn bậc cọt chỉ miền ca vô chỉ lòm rồi hơi bờ dương này di giang mạch cọt đói ôn ăn ai tận lệ cho bàn tê pro ôn ban snap để mà nè nâng ấy với ắt miền nè là tay khâu chuôn ca rồi bỏ kê miên sạch sạp hơi rồi hốt đó nè khá bà ôn khá để khi ông cả nàng mà phép bàn bạp bàn nè nôm ôi sạp nè nè ôi sạp nè nô quật thà bạch sạp nè nà thì sạp tên mà nè nâng cực cồn hơi sạp tên mà nè nâng cực cồn hơi bạch an sạp hơi đặt tay tế an tê sạp hơi mùi nâng cực cồn hơi quật thà anh chẳng rồi hơi thua ôi dương nữ khinh nông chật ách cho bà bê đà dương trong chỉ chênh bì nè đặt tay dây rương ấy quật bàn chùm này đăng mò bền nà đầm bấy tờ to tuôn cho mùi kì và quật thà mà nhẹ nâng cực cồn hỏi bà quật dê thà sạp mà nhẹ nâng cực cồn ban nay thà nhẹ nâu nè dê ấy khởi dương cực cồn này ban nay dương trao thằng ọ bà dương nè dê thà ọ tờ hò quật lự bì trư sday put sà sá bánh giả khăn thía miền khăn đằng lai prám rạp bì quật lự mô tờ buôn ọ tờ hò miền tờ buôn bì bạt mùi rồi hai bụ quật nâng ấy nâng bà canh vô thà khăn miền tờ buôn mà ọ tờ hò thế ná chẳng à mùi tàu nạp bát bánh giật khăn nó hay quật này dây rương vì nhiên này dây rương ca đăng nâng anh quật ọt bà bịa tha chỉ ca đăng chứ chỉ ca krong ấy chẳng tử bà ôi khó thơ mách ôi khó bị trứ sạch đây rồi bọc bà sạm bốt rư thơ mách ôi khó bị trứ sạch đây bọt đàm nâng móc
đâm bay cột nâng bẩm vợ nghe nâng bẩm vợ nè để tàu tam cột nâng nè để tàu tam cột nghe bẩm vợ bàn rồi ấy tha nè để tàu tam cột nữa anh cột đáp mình nói thêm mình nè hơi an sập hơi thế mùi cọ bà rồi khởi nè cột đàn ai tàu rui tê trong cả năm pha phiệp ẩu thế ho rương khuôn ảnh để thua liền việc khay khay nó pê mùi nốt trong cả năm pha phiệp lần mà liền việc Aperci nơi Phnom Penh phải chỉ chăm pipon buồn pipon pram cho lo năng ấy pipon buồn pipon pram bậc cực tới chiang đập chăm đập pram chăm đập buồn đập pram chăm tòa tâm mơ certificate bằng Aperci nâng bằng gọi nó là Cruz Christopher Lee một Australia này bằng hạn bây giờ anh quật bàn lược rương mùi lược rương mùi nơi bà tê à lầm mong khi ông cả năng mà phép phê đá tật đo tì nó phía dìm ớt mưa tam tiết đẹp bọn tế dương chôn bàn đẹp tiết khmer mà tiết bì nâng đó bì tiết bụi chôn chết ở lầm mong tốt dương ở bàn chôn tế bọn tế kì bàn này gì rương bọn bà ôn bì nè để chì chôn chết ở lầm mong nâng anh kì thà nào tam tiết xâm bánh phê chán tên tầm miên mà rèm đai xâm bì hình chê thà bì dơ hèn mà rèm đai á tự thàn đôi miên rương rao kê bình chìa bì bọn bà ôn bì nè đà cró bọn bà ôn bì nè đà cró bọn tế đôi ẩm nạch nây ca chong riêng sốt hơi dương chì nè cró bì nô bọn cực tàu thơ ca khang chi rè hơi ôi bà ôn riêng hơi đại lệ khăn đô tiết cho mùi nâng bà ôn thá nâu bì đà bà ôn riêng chóp bì nô bà ôn thơ ca mà đón chăm bọn riêng vinh dạ hơi đọc ôn riêng vô chùm niên khang vị và cỏ vì chặt được cỏ pe đập ôn riêng chậm bầm man đập nam chieng cả long phật tử rồi bị chóp ôn nó có miền càng nghe thứ ruồi môn đường chập đầm nâng từ tuôn ban càng nghe nữa có chập đầm riệp chom vị thi sầm phốt ở vị thi chụp liền mũi hào mịt phe bay buồn nè đọng phầy nẹ mà chô ruộm tiếng mệt phía rồi bọc luôn chia sơ sở lai cho mùi khỉa tiếng mệt phía rồi bọc bọn bọc bọn luôn cho nẹ thơ ca cho mùi khỉa cốt nẹ chị rè chùm nôn nô bếp đèl cõi bì vịt thi chạp đơm riêp chom nâng vịt thi liêng à ha bạn này thả hào phía tặng ọ mà chô ruộm đang bay bò đập hộ nô ấy bà ôn nâng à lăng lư vê tờ cá cho kê nẹ riêng kê bờ kè sầm đầy cốt có ba nè nùm rồi hai quật còn chơi cơ rộng chơi bóng quật mà châu nó chết quật đôi nó không tin nó quật ban này dê tha bê ní không niêm khá nhóm chị ạ ổn ở trăm chá mô thì vì nè nâng không niêm khá nhóm chị ạ ổn khá nhóm ban thư ca son này dài cho mùi bóng bóng khá nhóm mùi tăng bị đàm mọ cư bê đã khá nhóm riêng chóp khiom nâng prang prang rốt lưới đầm bay bà cuộn ở bóng khiom riêng mà đòn đôi chân ấy xôn bóng bà ôn chui ọp ọ xa tố xoa công bóng bà rốt bọc khiom phòng dân cái tiết đai prao dân ta bóng bà rốt tới chỗ ép bà ôn chắp bì bê nít tờ bóng nâng vấn tố rô ca sẽ xa khiom trên nè rốt lưới đầm bay ở bóng riêng vinh bán bê nâng bóng miên mà tệ tiên cả ba micro rất gọi là dễ tờ căn tiết nịch chôn để mà chô ruông mệt phía để mà chô ruông bảo man nữa anh tha chung phố tực chật bảo ồn bóng bất chia trích o nà bóng o khăn nà nơi ở vây đẹp bảo ồn bán nấu tròn chám chữ cá xoăn này ra rồi bảo dương thằng pì bọn tè cú ôi sọ sài để bóng mình ai nâng tờ riêng bán tì khán áp bê để cốt này dê anh chẳng này dê bà đó cốt có bàn lược đây cốt từng pi nâng bằng hai anh bà ốn hơi nâng bằng hai anh tật đó phiêu đây mà chô ruộm nâng đây là bó cốt á đây là bó cốt cần hơi nâng đạch rồi chơi lương chong ơ đời xa thì cốt thư ca khang chi chở rè đời xa thì cốt thư ca khang chi chở rè đôi chân đấy ba xa thì chết rè phong đầy về bỏ hôn về bây về bây đuôi nè sổ xe dưỡng miên này là đầy chương chẳng nông bóng mình ai căn bích xa xe bàn tì bê nô quật của bàn prap khá nông khá nạ bê đẹp ồn riêng bóng bàn dục đầy tiếng thuê là bỏ bóng nâng anh tâu cực cài đầy đầm bây dục
bạn mà bực quật bực quang ở ôn đôi chân ấy ở bong chia sải hay tô bị ôn phong pro thà bong mình ai nâng tự sẽ xa bàn tì rương đâm na đâm tôn vĩnh chăng đôi cái khơi vi rập hiệp này cái lẹ bong chụp bộ bộ ôn á bong để lẹ bong chụp bộ ôn sợ chợt phơi ca xương ở rạch ra đài o vô lui ở ôn riến ôn để thay riêng chọc khang vị chất được co để chuộc khang vị chất được co đại ai đâu gọi lên thôi cả ba nương ấy nhá có chập đâm cu ru mà riêng đại sầm pia hình chè freyer hen mà riêng đại ăn thực thàn hơi xưng tha và chia porot ăn làm món để kê đăng rương nướng kê đại mà riêng đại đồng co là lừa tiệt kê xưng cọc tiệt chẳng tử đôi kê rộng lực đo côn đo rộng lực đo bộ qua để cua ơi cửa rộp để kê sự chất liệt bóng xong bay mà riêng đai luôn anh sự chất khôi khả lọ hỏi tờ bán sự chất khôi rạch rõ hỏi bán bảo ôn riêng kê rộng chui chất bê mùi nó bà hai chỉ bì buôn bầm bay bì buôn bầm buồn chẳng khỏi khỏi mò bì bày chân ám hôm cả năm mà phía ban từ riêng vẽ khay mũi đôi chữ vẽ nó đã cần lực chỗ cháy em đừng từ riêng nó bắt bỏ cả nó xin riêng nữa hai p để nó xin riêng để riêng vẽ đồ bố mà riêng nó nằm bình này thì pi pon pram pi pon buồn pi pon pram nữa đặt p từ lọp từ ban pi bảy năm khơi cả sập sai vẽ khay nữa cần lực chỗ cháy trong cả năm mà phía có sạc cắt lăng mà riêng nó bắt bỏ tiền p nó lục kêu mà nè đã ra chỉ và ở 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 quật tranh rụp hiệp nâng mối chứ bởi quật vô cái lực chỗ cháy quật tờ copy vô nóng quật đã rụp hiệp ảm rèm đây xong phía hành chẳng ở dưỡng hay khmer dưỡng hay xong phía hay quật có lỡ rương nâng mò thà có lỡ đen nôm ôi chỗ cháy á nâu khang tờ bôn khmom khang tờ bôn khmom chùi ở lưu tế quật thang ca bì bỏ man chân năm có lòng tớ côn sơ quật mà nẹ nó khét phầy vệnh những người chăm sóc đầm nợ đầm tuồng hay cốt cọ bán trở lấp từ cam bị thi mũi nó vật nó khẹt bay về nó đấy là dây đường bông không mỏng lưới về nó sập về để cốt vừa đầm nợ tớ khơi về khoe cô mình nè cho sầm lăng đôi chân như vậy không tròn tịt tuổi cho sầm lăng cái cú rụp brepot nâu lư khoang thuyền bé đã khơi khmer nâng đội đồng chẳng quát có tờ xua khmer nâng nâng rừng cợt vô một khlai nhá vô một khlai bằng kế khơi rừng nâng quát có xua thả lỡ khmui ai nâng chong riêng khang cu nâng cu rụp nâng mến thả chong chẳng quát có nôm khmer nâng lơ mà riêng nó nôm bánh quát bà quang khmer nâng ôi riêng khang vị chất đã có này khang cu rụp nâng rốt đã chóp bà man khe môn ní sắp tới khmer nước bạn phải nhớ rụp nước mà oi khnhom hơi đôi sợi xe đôi phải nhớ rụp sầm pia nâng hơi miền tiếng ở so o mo tha o kun lục kru khăng nè đôi xa tới lục kru tớp miền chủ tớp chủ vượt bóc khnhom miền hiệp trụ chơi với đôi sập ngày trên tờ bạn khnhom cả nam tham hiệp lực chụp nội ní sầm rap nè đàn an sập phơi mùi cỏ bá rư có đạp mà nô mà nè quật nâng tha bắt đầm quật nâng thạp bắt đầm á cứ chia lục kru cả lực chỗ chay nâng anh cứ kru cứ chia mà rụp hiếp để con sơ bắn quật nó khét bây vinh bị chun mò đâm bay o cun quật đâm bay o cun quật bắn tay dương nè trong cả năm hạp hiếp đạp rương để chôn chết bò ra tên dê kru Christopher quật dê đạp hô tự phân hê chà quật là dương đạp về chô là rong xa lông á đọt bê quật vô mà dây chẳng mẹ rong tha quật đôi bỏ mát nào rương nâng bê đọt bê quật đôi bỏ mát bê nâng chất thăng mình cua xó có sầm rách chất tu được sắp tao prap lũ cừu chất sập hiệp bê nông rồi hai mình đang thả quật mình đã bẹ bật đăng rưa mạnh đăng ấy còn nóng á bro ấy bro chỉ cam mà xịt bánh nha rồi bỏ kê dương đọ xong mò bị kê hay dương ẩn hiền dây thả bọn kê phong thầy bro thầy mụ muộn khuôn ai nông á vô mà dây thả rồi bỏ khuôn ai tiệt
Đôi chân này sầm rạp nè đã tàu riêng tại cho mùi lục rùi mà nè nó rứ có an sập hơ tè mùi giáng nè nâng ban tàu tuôn tè mùi giáng nâng ấy tuộc bay rồi bỏ nó chia rồi bỏ đò miên đầm lây bì dư luôn nà mọi hai cọt đòi nè mình ai ôi đầm lây rồi bỏ đò miên đầm lây bì dư nông ban tê bro ấy bro nè đăng thang nông chia rồi bỏ bì dư nè tớp nâng ban riêng tè còi mọ nâng à rồi hai bê đã quật và can chuộp chúng bộ bộ quân mà nè rư có rõ bọt đà miên đầm lầy nó đại bộ quân cõi bàn lựa lạc mò thai chia rõ bọt bộ quân nông ấy nhá bê dương từ prap rương đâm bìa tay tạ bộ phọc đà mò quật ọt chư dương tế thai dương nâng cả lầy rương nâng tờ tiệt bọn tê bà sân nà quật bà on chật tần tích tờ snap nè đà tay ở bàn lựa bì mà nè tàu an dập hơ ban lư pi mùi cọ bà nâng á quất ai nâng thơ ca vì phía quất ai nâng bên chạy bàn dương cờ rộp tự chật nẹ để không lê hấp bóng dương cờ rộp tự chật bọc hộp đơm nẹ để ban thơ rồi bỏ nâng ban mô bẩn nâng bọn tên đọc bê đại dương bẩm pia bẩm pia lư kê nung tờ tiết dương mẹ rõm thai dương nâng việc khô chân kê à cọ bê tàu chỉ tiên dụ mô thai chia rồi bỏ luôn anh tờ tiết. Đôi chân này, khi ông cả nam thamad phiếp rủm lực bà ôn để an sắp hơ tầm một cơ bà sắp đạp mà nụ mà nẻ nè. Bà ôn ai, chia dìm sắp đạp nẻ ở trần, nẻ đặt tay ở trần, tích hơi an sắp hơ xem xinh phong ở trần. Công bạc căn rồi hốt đo lư khơi để sắp hơ khi ông cả nam thamad phiếp lự lần. Ra mai giả nạ, hơi nằm hạ phiếp là tạ bằng hành chân. Đó thân hạ bạc căn chụp ọt miên tệ tuôn bút xa xa hơi cùng anh lự lần thử ấy. Ấy là bọt bọt trong cả năm mà phép tăng bị tớp nâng riêng thân ạ và thông nâng ở nụ xe lây mô gá cầm bì chắc cầm bì thamay rồi bọt Jesus Christ miền nâu nâng cả lên sạch sạp để thật lực lượng hả ta bóng bọt sạch ôi ta tiệt là ô để cún rồi ngay riêng ấn nâu bùa bút xa xa là bọt anh ta riêng ăn cầm bì Jesus chẳng bọt cầm bì Jesus rùa một phút dương ta xông kê bán dương ta xông kê bán dương đã bịa xong tới vẫn dương vô mà ăn nó còn vô tụ trò lắm rồi ngay xua đi hay xong bay cùng pi put sát na dương lão còn nghe đây mà tao mình chỉ bạn pi tê vọt nào khóa ấy đi nhôm nhôm nó play từ từng nó còn là ôi tập cọt tập khóa chu nằm đăng từ nhôm bà này tay bay đọ thả cả thả cam bị chia xô rồi da ấy đó phần đầu còn thả xô mọi an và tao xô mọi an còn ọt an sao đôi chân này sau đó chấm nói nâng tích trong cả năm mà pi roll khơi sầm này đã biếp nâng á nè. Đã dương thư lộp chóng cắt ca an nó dương chè cực tha. Chè tà rô bà lơ, chè tà rô bà vánh bị ở khâu khâu hình tích. Bánh chạc khăn thịa, rô bà khăn thô, vê tà nê khăn thô, xa nha khăn thô, song kha rạ khăn thô nâng vì nhiên, khăn thô miên vì nhiên. Nó bê đại dương ban tổ mơ ca lợ lăng ông pi vì nhiên là khăn. Miên rô miên xùm lên. Miên so tạ xâm lên chư và ha xâm lên ra sạ bê đại dương chập đâm tờ mơ rồi hai dương mà thơ ca và tiên và tuột ở này vinh dương mà thơ ca và tiên và tuột tớ bê nô dương ai nâng rơ ruột bây giờ vậy để chữ ca chanh bộ kê nó bê đại dương đang rương bật mũi dương bơ này nô nô bà canh chụp thật chìa là bọc luôn á ô ta hoa thật đôi chì bịa thật cầm bóng xâm đen ta nó có nông rương bỏ rõ phị khúc đại chú tờ cua bê xa ma xa mpụt bỏ buôn ơ xa mai nê ơ nâng ai nê xâm pâu hơi bỏ rõ mà nê tiết được khinh kẻ ếch lương cháy bóng mình xâm đen tha khmien căm khmien cầm lăng ở vây xa mơ đôi cầm lăng căm lời bóng nê xâm đen nhân tách lọt đằng căm mang nát thay căm mang xong tôi thả biện nâng ở đó đi xây cam mắng nặng thịt và liền đôi chân ai biện nâng khi ông cả đàn thả biện chấm xong tôi bởi bộ này chấm gì môn tình mà khi biết cầm lăng ở với xe mơ nâng cầm lăng cam bắn tè lâu dù mưu dù tôi chạy chốc chạy lờ hai nẹ đềm đề bạn à nạc lấy nâng á nè tàu ơi bọn khuôn này bọn kê nâu xong chia xay tí tích tiết ở nhận nhóm tu sạp chỗ mà sao mánh khi ông cả đàn thả biện chồng nhờ xâm lên cái này thì tôi bảo ôn bảo mình nè cứ bảo ôn để chỉ chuẩn bị cá
bình rì cầm nịch thamay Facebook bằng cột á nà. Bà tôi chìa bà ôn tha là bóng giang mách. Có là bóng nâu thè thuộc sẵn ở da tha nâng bao cà phê Amazon mà kèo. Và tôi mẹ cà chụp khăn nì à. Rưu cập ôn lòng mà phần bình bình nô. Bọn tế mặt đó ngày nãy là bóng nâu ở tuần bán bao cà phê bà ôn ở đài. Sọ đài. Đói xa là bóng nâu thè chân châm chật. Rồi bóng bán gì hay là bóng ai liệp xâm đầy luôn ai tê. Hay bấm tuần bán chụp nha cả hai tớ bà ôn vô vô. Gồm vô cả hai tớ bọn tế là bóng cứ bán là gì hay. Bọn tế là bóng khinh bà ôn dìm sơn mánh. Tôi là bóng sợ chờ ấy. Xong tía là bóng ấy là bóng đang dê thả mạch đây nè. Bọn là áp xe xe mình tên. Bóng khinh bà ôn là bóng ăn mến bị ai dê. Tớ lưu bà ôn cát á. Là bóng cờ rộp á. Mà nô bà tu tớ dê bì mà nô để mến phiếp. Dây mũi thả vệ cho vệ xoay chân trong cả năng mà phiếp. Cứ chất cờ rộp trong cả năng mà phiếp. Cứ cho ra ăn tật tiệt. Bộ ấy bộ cốt khoa. À vệ cho vệ ăn cờ rộp đôi dương hay. Dương rừng ấy tao thầm mươi nghi cột cờ hạt mến chăng này. Dương tao tê mến ca cờ rộp thư mạch bà cốt cờ hạt mà ăn cờ rộp chăng. Thầm hay ăn cờ rộp cờ rộn chăng á. Dương cú tê mến ca cờ rộp cột cột bàn bòn. Mến bòn mò tê bản năng á. Dương cú tê trong cả năng nè xong tiền ấy bà thà ơi trong cả nà thà phép chê thầm mơ nghe mơ thọ bụng nô mà mắt ọt mỏng á. Miên đà ca bọn on chất cờ rộp bụng nô chiêng nè miên mùi chùm nuôn đà tiết. Chiêng nè thông mùi chùm nuôn đà tiết. Cốt mân tờ thơ ở cọ ấy tề. Cốt rùa bàn trên mở rùa bàn năng. Dương cua cờ rộp tự chật. Hay tôi bay mà đo ngày năng cốt lúc ấp ôn năng ạ. Ôn pro năng. Tôi là bọn sất tệ bộ quà pia xong pia lây chăng ta. Sọc rộp sân mánh bà chịa bà ôn là bọn bàn chô sạp ca lai ôn anh năng anh. Vậy bạp cho một môn năng sân dọc mạnh năng đạp lên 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 là hôm mà chọc ta lên tua sợ được đôi xong ấy đôi không muốn lươm chỉ xong pia nó không xa xa na hãy hãy là bóng mẹ rõm tha pia bóng sạp ôn ấy chết là xong tôi dây hơi sợi mình cua sợi đạp ôn mà mốn đôi xong mơ năng đạp bù một buồn mốn ôn đôi dây chẳng đang dây thả mạch ôn anh dây. Đói sao ông em chia dìm trập tam kê ông anh. Ôi lòng dê thả mạch tê. Xong mà chia sầy. Mình xong tê. Để lòng dê tạc anh bà ôn chẳng. Hơi bà ôn mình dê trâm tê. Lòng dê nà. Để xong sâu khám mê tầng ơ. Khám miên mùi nà xong chia xong tê. Tam khá nhóm mơ khơi. Lòng dê đang thả. Ôn anh đơ ban bà man khát. Đơ ban bà man vuốt. Hơi. Lòng dê vòng đuôi chòl mê nà. Chết pram buôn ông. Bà hê thả phê pram buôn ông. Hãy ôn anh đỡ ban vào màn vọt. Là bóng cơ này xông rùm lự tại bản năng tế ôn anh chăm bịa nâng mò chia sạch xe tế ôn. Ôn anh tên chăm chăng á. Rồi bịa nâng á. Kì pra krom nâng pra hai chăng. Ôn anh chăm nông niêm chia sạch xe. Hãy vô tờ trạp tam. Vô tờ trạp tam. Hãy bóng khơi ôn anh dễ khám lưu bị kê tế. Dễ tờ bản năng anh. Vô trạp tam bóng đâm bay tờ vay bà hà kê. Là bọn dây là biếp này, là bọn ăn miên. Là bọn nó thì chẳng bịa cà phê ơn anh, dây phải xa chăng. Ở tụi anh mất là bọn tụi bao cà phê mong. Nó đọc nó bánh bánh tay bởi chịa, thay chạp bị xe tâu lên chanh chô bán này. Rồi hốt đó bọn mang ngay đấy năng. Dù cơ lần đây, mọi tịch ấy đó. Ở trăm đi, xong mà phía xe rây. Rồi hốt đó ngay tì đọc bọn mùi, đọc mấy mán trăm dương mơ bê nông tiền. Đây là bọn bởi chịa là biếp này ha. Là bọn. Tao thử tu sqo thả ơn anh lại chạy tao cho. Nâng thả mạch. Là bóng ổ ta hoa rương mùi, bị tập bốn ổn anh vay là bóng rương bịa bạ để vọt. Là bóng mơ khơi ổn anh thở xê nâng á. Là bóng đăng thả ổn anh nâng ọt ai dột bàn bịa bạ để vọt. Ọt à rô, à xin nhộ, rô tuần là khiết. Rô bạt nông, hơi nâng miên hơi nâng ọt ở bịa nâng á. Ổn anh rô cả là anh vay là bóng khơi nhô tổ vay bịa anh chăng thả là bóng nâng. Ơ nông nấy đôi thả là bóng là ngon sọt ở bịa nâng. Ôi mơ phong. Ô nè. Nó bê đây kì riêng bà lấy á. Bong prap bọc hộp đầm nâng chỉ mua than cừ. Thế là bong dây mấy cái ôn anh mà ai vô bàn đây. Bởi ôn anh mình ai vô ta cứt tế. Mà ai bàn đây tha xong đây là bong ôn anh mình cứt tế. Bởi ôn anh đáp coi trăm rô ta lọc màu vinh nè. Bởi ôn anh bàn trăm trăm. Ôn anh bàn trăm biện nâng hai. Nên là bong cua anh dây tế. Bọn bong kênh lô là bong dây tao đá tương ôn anh bàn khá. Ôn anh ai ta lọc rồi vinh tịch bàn. Bà lấy hơi nâng sáng dịch kẹt. Niêm hơi nâng cun là niêm. Là bóng đang thật trao bởi vô lần anh ở mạch. Ôn anh vô lần biệt thả niêm. Biệt đã cun ở niêm hay trao bởi mạch. Phía xa khmer. Phía xa bà lấy. Phía xa sang dịch rết. Phía xa ong lê. Phía xa bà răng. Phía xa chụp bồn.
ca prơ vì ọt đôi khá tì. Ở đây mơ ta bà dụ mùi tùm ruộng mùi khăn tùm ruộng à xa xa thì châu. Ở ta hò thà. Dương này dây mùi bà dụ phía xa khám mê thà. Khá nhóm tư xa. Ở ta hò anh chẳng á ná. Khá nhóm dương này. Tớ chỉ kể giá sạp. Xa nó chăm nó bà nơi miền tì tăng nà mùi nó. Đọt bê dương prơ. Chia về xa bà lấy. Kê prơ. Kê trao anh dây thà khá nhóm hơi. Xa từ nọ cái na kinh dễ về xa về về chia vây chỉ có nhóm xa từ dễ chăng à dễ á dễ chăng đặt pe kinh này dễ âm pi về xa chụp bón nâng bờ lái sang cái riêng này cái gia sản nó chồng nọ tại khăm ai dướng cái gia sản nó cả đá về xa bờ răng ông lấy cái gia sản nó cả đá. Đó bế kinh dây bị cung niêm vinh, nâng niềm. Đây là bọn chồng dây ạ. Bạn đại vuột nó nghe. Kinh dây bị niêm nâng cung niềm. Khám ai dưỡng. Cả nà bởi dây bị niêm nâng cung niềm. Ô ta hoa tha cọt đà. Cọt đà nâng niềm. Niềm cho mô hà niềm. Đó bế kinh dây bị cung niêm cọt đà nâng. Sò á. Cọt đà nâng bùa sò. Dương mừng á. Cọt đà. Sò. Cọt đà bùa sò. Cọt đà bùa sò. Bùa sò nâu mà cọi bịa tha cọt đà. Tại nó bị riêng dây dây bởi xa bỏ ra tí. Cái ọt này dây tha paper vai dây. Cái thả vai paper. Cái đá bó sỏ. Chẳng kia tao đã cùng là niêm nâng về môn niêm. Đó bị ở đây ọt dọt ba nạc lây nâng. Anh cứt tha rô hét rô hôl nà mùi đậm bay vay kia. Ở đây anh cứt thành chẳng tao bắn bóng mơ cái này. Côm trô anh nó tê. Mình mơ ổn anh tê. Mơ này côm trô ổn anh được biệt nè. Bóng thả bảo ổn anh bật tiếp tình tích. Tha riêng nâu ca. Nâu chia sĩ khả bảo con tích á. Ôn anh ai bà to đến sốt bàn. Tại bà ôn anh ọt miên. Ôn anh thắc ôn anh chả sĩ khả bộ quân. Chẳng mơ một bóng lùng ngoan. Hay chứ con bộ quân biết. Hơi mơ nè đó tới. Lột nó hốt. Linh tôi sẽ lột. Sổ khám ai ọt xong. Nâng lột xong á. Thằng ơ nhá. Đó anh chẳng bà. Xong tôi bóng bốn sạp to. Cả rõ. Chúa mùi cuộn. Bị cà chẳng. Xong bà chia sẻ. Ôn miên chật mơ nghe tiếp. Ông ơi xong tôi. Nhị đời ọ bị chất. Đôi cửa rốc bà ôn phong. Nông niêm chia. Chuôn bị cà để bóng xa cửa rốc tu tàu. Mên tại ôn anh nhẹ tì. Bên lúc đời mình ở việc việc xoay chiếng trong cả năm hợp hiếp đó. Trong cả năm hợp hiếp bằng ôn trận cổ rộp cho nên chiếng. Nghĩa đó, khăn chiếng, bố cốt khăn hơi. Hay, tích tiệt ôn xong tích tiệt. Pêl, đại ôn anh lựa làng chẳng á, vòng thèm tích khơi. Rương ra được cợt lớn, ôn anh bàn được xe mỏ nè. Ôn anh xe thầm mệt. Thà, bóng ô lát tập hiếp. Chuối bà ôn hai. Đánh chẳng là bóng khơi kìa xe, chẳng là bóng tờ xua. Phía kì nó bóng xua thật ta cột bàn chùi ấy khá. Có thật đây mình chùi ấy bóng. Lát tập hiếp vì chìa trộp sầm bạch. Chẳng màn đây thật bóng chùi ôn ó lát tập hiếp hơi. Nước mình đây thật nhỉ. Bóng ấy mình lùi mình cạ mình mê mình prạ mình rồi bó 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 mát. Ôi kì lần ó hơi ná. Tụi bay ôi mỏ về xoay luôn bóng đây ôi chụp cả ôi tâm năng. Chẳng bóng ấy bán ấy ôi ấy kì khá hơi. Tôi là bóng ấy đang thật. Lát đập hiệp nâng chia sợi phong nâng nó bị ôn anh xên chăng á. Hay ôn anh ở tầng dưới biện nâng luôn anh phong. Hay ta chui kê ai lát đập hiệp ở mạch. Ở tầng dưới đăng đập hình chăng ôn anh mưu ôn anh chuộp nâng ca chạy ọt. Ôn anh chuộp anh nhặt nè chạy nâng anh. Chuộp anh nhặt nè ụt nâng anh. Hay bệ chân à sầm đầy tầng ọt nâng anh. Sầm đầy tầng ọt nâng vật chĩa. Cứ mô bà bì mà nô mà nè. Hay ôn anh tầng dây tam kê mạch cợt. Là bóng dây chăng mền. Ở ta hỏi là bóng dây bí. Trên chiếc này bác sát ngôn chênh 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 chênh. Sắp tên mà nhẹ nóng bán sắp là bóng hơi. Cơ tình dây đôi khá nhẹ đôi là bóng chăng. Đôi là bóng chăng. Bắn té. Nóng rụp hiệp để khâu khá nhẹ. Ở ta hỏi nè. Bê đây là bóng nôm nhẹ nhôm tớ chừng ó là bóng. Để bê cho mùa ní rụp ní. Cho mùa nó rụp nô. Bố bê đây là bóng dây là bóng. Bán mơ rụi ta hơi. Sắp ta bê đây nôm tớ. Chập đâm đâm mơ sân mơ anna. Anna karo vạ, anna men karo vạ, anna nay, anna phê ta, anna ramayana chẳng lao nâng anh. Vì chưa xâm đầy đồ bóng, vì mình mến chưa xâm đầy đồ bóng anh thế. Đôi kinh dây rương Vipassana anh chẳng. Đôi anh, đôi chứ chong phô Vipassana ổn à. Vipassana, xong bay tới biệm quý ở trao ca viện dư viện đó nè. Chẳng bà bóng thầm mến bởi nghĩ thế. Đó phê còn dây tớ, đôi tầm nôn hạ quận hông này lúc thua chẳng. Chưa xâm đầy nè để thua Vipassana. Nó bê nè để snap nè thôi Pasna hay vô tầng dây tám. Mình bên bánh nha rồi bỏ nè thôi Pasna. Thế bánh nha dương cứ tức là trap tam kê ta.
tôi tệ ôn anh chuẩn chẳng tiếc phong á linh là bọn sạch tệ bộ quà xong bìa là ấy chẳng tử mên là bọn ăn chất thế ôn hay là bọn có chẳng ôi ôn anh tốt tiết thế ôn anh xa mới chanh mà ô mới chê là bọn bàn màn ngay tự hót xong dây phía xa anh chẳng tích thơ vấn đề là bọn xong vệch ôn anh mên hay bà đang ôn anh rupi ấy thay ôi là bọn bán bà thay là bọn bọn chọn bàn liếp xa rá có đang ôn anh ai thà cờ để ôn chọn ban mụ mốt đăng thà ôn anh ai tha cất để ổn bọn anh ai tha cất có tha tam chất ê bọn đăng cho thay trong từ tu nhận nhôm để dây vol sạch cái đây trên đây tìm mùi mánh trong cả năm mà phía ban lực bị tệ tu nâng vô rồi bó kê mò hấy nẹ đó tây để trap tam phía chân để ban từ mưu bộ phọc đàm rương ở vây để nẹ đó khá trong để dì rương bệnh bụt tờ xa xa nên ở khnề cua từ mơ cầm pi chè cồn bật trai về đọ hiểm cả năm hấp hiệp đã tươn bồn chẳng cầm oi về khó quá ấy dạ bọt nó nâng cá mơ bọn dương á coi bị mơ hơi cứ ấy dạ bọt dương thu á sưu là o mình khô khờ mình cai chè lọt to tùng bọn anh từ mơ chẳng chẳng bắt bọn gì ngày muốn rừng prom nắng prom cứ prom hia là thua mình nuốt prom nuốt chặt là o nuốt chặt tuôn phuôn là mềm nuốt cai sao hao khô khờ mềm nụ bà ta bông chọp ta vay kê nè mềm nụ bà xâm đầy phía xa xâm nê ta bông chọp ta bỏ mát lộ mát ấy nè chẳng mình xong chìa prom thì ơ phép chìa prom trăm năng ảnh khơi thả prom lọ cơ chong ta tô chìa prom kê prom ta ở dương chất lọ phong bàn dương nó vừa tô chìa prom kàn đôi chân này nó bê đầy dương ta mớ á dương khơi một phốp cô khả nọ đó bê hả dương dây chân thấy mấy cổ lộ anh cũng ngộp ta nâng cầm pi mà chẳng đôi từ dương là ngay ngộp từng cái pi đôi khi này nè người ta cái pi ấy cái việc đa sa sna nè anh cứ miền này chạy một bo sầm ạt đặc biệt tôi chặt đặc tay ạt vô tôi vô là cái lấy mũi nung tôi vô là cái lấy mũi nung pro cái cứ thả mà nè nung trên này một bo sầm ạt này mà lượn tôi sa sna khơi nè về ngộp cái lấy nung đôi khi này cái gì đưa mình ngộp nâng cái pi bắn tới cái mơ lá cái mơ cái lấy xem chẳng tới hơi chẳng hỏi nè ở hòn dây rương về nhiễm trong cả năm ha sau phía sau một tuần dễ sau tuần dễ tự cho được ngày nào mức trong cả năm ha biết công tình dễ thì rương bịa sầm đây rồi nâng tập lọp một mình hay yoga pi mà bị chia tiền hay là mũi nâng trong món tờ ai thà nâng là dễ trong tờ và nâng cho ở nhận nhôm tu sạp chùa rùm hay ngày nấy trong cả năm ha phía riêng cục soi cầm lạng tí cho nhận nhôm là trong chùa rùm sầm chơi hay mày ấy văn nhà từ bàn từ tu ở nơi hay nè để tự tu đó, xong mà chia sẻ nhận nhôm để ở bàn play cùi phong pro, cùi nâng nhôm nhờ mỏ, nè để nhờ mỏ nâng đại lệ nè tự tu chỉ lõm, đào đại lệ trong cả năm mà phép chỉ lõm, pi ra trái hay cùi nâng chỉ bằng đầu nâng thúng về họp đài đài, đài chẳng khôi, để xong cả rộp tự chật nhôm mỏ ngắc hòm ỏi mồ côn mùi chảy cột chui rô khạc này bỏ mà ấy nâng rồi. Xong nàng lo thơ tiết để thả nhờ ngày nâng bán chán và thay chăm sẽ ếch mình bán thế kìa ơi chanh việc phù mà là chân tới trời ruộng mùi được dễ ruộng chăm mùi được dễ phần đây bán bắt đầu hơi bán đây ta bán chán bán đây hơi nè bán nhờ bắt to tiết nhận nhộm ai chô ruộng tam tu và sạp bì bà bôn bán nhóm cái năng pháp hiệp nâng tự tu để hãng bóng lòng xảy hát đang tự đó lại nè đang chơi chán ớt đi nụ school quý ớt nụ kháng nè nè cặp bum chu nè con đẹp nè prom đẹp nọ ta kêu lấy tu sáp pi propon cứ zone hậu sập bầm buôn hà sập bầm buôn bẹt sập bầm buôn nâng mà pay bầm buôn hay nâng mùi propon tiết zone cao sập bầm hà sập bầm buôn bẹt sập bầm buôn nâng mà pay bầm buôn ta tua nhận nhôm dương thêm một đòn tới cắm thi po chơi cho biết chấm đòn po chấm đòn po nhôm là mang được tour hai lần cha, đây, ôi nhà môi trường, na, ở vùng là chạy, lục gì ta ta là ban tinh tinh ra luôn cha, chạy khnề xả một cột một nẻ tam bất ăn mà, ăn má ớt đăng thà nè, sậu nâng ớt school cùi nè. Ớt school tên luôn chá, ai lạc thà, tốt tốt tay chứ lộ nâu cột chú mùi thà má lộ bray về, lộ thà lọ đá school đà. Đăng chẳng cùi nâng mên tên nè, xin việp sạch đai, còn mà dương
miền chùm ngư cô rồi ná. Hay hay chê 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 bị xa nữa. À, nâng kê vô xong bọ kê bọ sạch chó lên nè. Vậy lê nhê, tách lôi chân mê đây bần. À, con nông cha, con mà dây lên nọ ông ôn là không nọ lâu mà. Đang ban ấy lên nọ con đờ. Mà dây đờ ôn ôn là không. Ôi ta ban school ta nhôm ơn mà. Cái lô chân nằm bà to bà tuốp ta dưng chê ta ọ chơ ọ prey nhưng ọt miền quý á nè. Chẳng mà sạch đai bà công COVID đọc bà muốn dưng ai tư mà chương nâng đợi bây luôn ai anh mong. Nâng hay ở đây tổng khơi nhập bà đo đầm đăng bàn pi nè đè nâng. Bà bà chùm ràn bô lê nè, chùm ràn bô lê nhôm tất kèo. Ở cuộc này hay nhôm nơi ngày nay phải nhôm nơi hàng bắt tập bong nhà phải chạy mò ở bắt thom phải xúc buồn mờn rí hay nơi nhà từ nhôm pì mờn từng ở phải mùi mờn rí ở cuốn tràn nhôm để bàn qualify dụ chật tụ đạn ấy sập cột tiếng nhôm cả nam mà phìp tiếng nhôm bọc nhôm cả nam mà phìp miền để bẹ thả o côn nâng hai sầm rạp bong bồn nhận nhôm để rộp an khi ông cả nát mà phết miền ấy tê lụp ôn long say hà khăm men mà hai cần ná co mình school mục quỳ nâng đai lụp ôn chơi chăn đó nồng à tù tiệt thân chấm ran po alo chấm ran po alo chấm ran po nhôm lư an alo lư ta miền ấy trong chùa rùm xôm chơi nhôm lư chụp ba hay luôn chả po lư chụp ba ta nhôm chẳng cái nào tạm đang đập là hậu đại nữa nè ngay chưa phải thông thêm cái nào tôi mới mở ra cái tài bằng cung cho ra tận nãy tài như mình thọ tòng là giờ ra tận ai tu ai cũng cọ cài cũng từng mặt ca lượng chắc một lương cái chuyện là alo lùng chả mà lư nhôm chấm ran po men sa thọ mà đa tại đã tắt chiên ngay bị trâu rồi được sao mày thì mình ở đây bây giờ mình đã tắt chiên ở tàu tập chiên đi mình còn nhà vô chân á luôn chưa chân hơi vậy vậy mùi nắng đây vừa thang cả bắt thằng tích hàng lâu chất chiêm thoát tích mà đuôi tê nhau anh ma bà sana anh ma bà chị ngày nay mình đừng chơi tê đời xa mà ngày nó mà vô bệnh bập tờ hay ban sẵn mùi tiết mà sao mấy anh kia chê chân công phung lưu chê đọc bây ngày nó kia chọc chê hả con đàn lưu thái chọc chê phía mà thamai miên ở rõm thật liệu tự chất bộ mong nà tôi chưa ớt sắp bài chân nó bây kia ớt chê anh mang dây phía xa nâng mang dây đó phía chật mên bộ ôn ôn nhé nâng dây thầm mấy bà cột phung lưu chê cột chồng chẳng nâng cột bị bại chật bằng nè bà cột phung lưu chê hay chọc liếm á đội phương của bông để chạy khăn hả? Đó là phương của bông chạy khăn dương vô tự tự chạy về bộ màu vinh á tụ bút nữa nè chuông của bông để cả đá á về lùi chào khăn màu vinh anh mãi cứ thay bà bông chê bàn trăm trăm ngày ấy chẳng à rộng bông ôn thu sra chân á đó thu sra chân tớ về sạp tông đoàn tịch hả? Sạp tờ đó là rương để cái chê đà rụp mà miền chủ mùi rụp sray nhẹ khỉa nà này nó anh ạ để bằng họ đàm nâng có thay quật hay chỉ tranh bộ kê đại ban rụp mò bị bộ phộp mình cho bà lùa ấy chứ nè. Đoàn chân tớ có nẹ đại chế quật bà ạ chê phliêm nông tớ đã bên chân má của mẹ ở rộm tha phụ quật ở tuần ở chật. Đoàn chân khắp tớ thơ ơn má ở sau mẹ ở rộm sợ bài chật đấy luôn anh vinh nâng vinh. Càng hỏi ná của chê ban buôn pram ngay đất tích. Ây sợ tập biệt. Bởi vì chóng có rộm nâng này biệt mình bất. Dù mà thế bật đất. Đã cầm hóc hỏi kê. Ai đó kia xuống hồ khóc, khóc lại ngáp vô tạo kia phóng. Bị bớt mình đang thấy gì vậy màu chênh màu. Kì ạ tê, dàng hồi nãy còn mà bàn khuyên biệt là có tháng tụi dương. Cả chân có chân ngọt khu của ba là nguồn ổn đấy nè. Vẫn tế và tôi bây giờ nãy mà nơi tệ mình bàn tranh bộ kia không rương đằng. Nè đây khu của ba là ổn là nguồn đó tầm bàn tranh bộ đôi nè khu của ba là chả lạt nó không rương đằng á. Ôi tôi hỏi đôi mát mà bật cả. Vẫn mát ổn miên ấy tiền mát
nó tại bờ phía xa muối chấm bò má cả ba muối là mà bờ biển còn thì thật cả ba muối chẳng anh ma miên tại một luôn đang tha biển ná trong mà chạy dòng dây phía xa chẳng chẳng ban bạc cam sơn mai tha anh ma miên là rừng muối tế cứ để ai mà chạy Facebook mà ban tại bên đang tế bờ coi bị chạy khơi hơi tha mấy dân rư gọt miên hơi này anh nó vẫn biển bán anh má gọt chạy về đài nên tại bên đang tế ai nhom cái na tập cầm nước nhom cái na vô lấy bên đào bờ tầm mê cái thái phơi phơi cái đam đam nâng ơi nhom cái nơi mới ai vật cái tầng à chiêm cai chiêm môi chiêm pi mình dịch cầm thật là thôi rồi mình xong hại xong phải vô mà những gì nhom cái na trong top to đi mình ấy tin nhom anh ma thế rồi ngộp chặt tơ mình ấy đi hình nhom nâng ơi chiêm cái na thật sáy chặt chiêm chiêm cái na thái chế vô chiêm cái na thái vô thái nhom cái na mình top to đi mới mới một khi chân này quạt đầu chân tạt nào bắt quạt đâu ai vật sự lâu tu tiền của tên nó sự mềm tòng tóc nắng này kiện nắng đó tòng hai tòng phơi này nắng mùi ô nắng cột bị cá phong mà chia sải mềm mà tòng dây đòn phong hãy cột dây mà mông nắng ban man mặt đi còn nắng mưa để quan tru cột nó bà cái na chia sải chân chân là tòng hai tòng phơi lúc mà thì hay để mình xong chơi mua chơi pi nắng chia sải giờ ở đồng lô này dây nắng vừa bị cha na lâu cũng ở lô ơi ở lô này dây nắng ตัวกลายเยอะอ่อนเยอะตัวสกอร์การ์ดเปิดคลับพองก็มากาเปิดให้มันตัวสกอร์นี่ยัดน้ำมันนี่มันตัวสกอร์การ์ดเปิดให้ยิงเล่นหลับบ้านอันมาสมคือแม่โอนโอนเอาไอ้สตาร์มาบ้านพวกเดี๋ยวหอยนักก็กดบ้านเจี๊ยดมาเจริญกรวนเฮ้ยอันมาสมปรับตัวโอนต้องเอาทานมาคังเต้โอนจังกับต่อเจี๊ยดก็นำไอ้ได้เอาต่อหอโดยเจี๊ยดทานมาเชียมแช่เอาต่อหอนะมาเอาต่อหอนานาเมื่อตัวเฉียนมาตัวโอนเจี๊ยดจังอะ ตัวใบไวงบโยเชียมันมาหนังเชียมแช่ด่าจมูกคนนี้ก็อดโดยแต่เพื่อจะการปัดจังจะบ้านน่ะอันมาตัวบ่มเชียมไอ้เกมมาเซลยกมาเซลนั่งเคยโอนใส่เหมือนเนี้ยบังฮอทามรุ่งดังฮาดังฮาโรเชียมเต้ากาผมมวยสะยงกันนั่งอันมาก็บ้านชาโจ้ของน้องน้องท่าบัตรอัตโนกรบอันมาไอ้จุยบ้านมวยสะได้นั่งมาคือว่าสะไอ้เกมที่ปนมวยก็พลอหนึ่งไอ้ เคยเนี่ยเกลือในมออัดเคยเกลือตอบเตะตัวหมออันมาเอาแต่อ่ะแล้วนึกไอ้บ่มเชี่ยวอ้อยบ้านนาคว้าเชี่ยมอันมาช่วยบ้านไอ้มาช่วยเนาะอันมาช่วยอัดปัญหาเตะไอ้วันยิ่งมาก่อนยิ่งดีจักเตะมันซ้อมรุ่มเข็มกุนนาดีแบบบาสดาบอะไรลงจ้ะมันไอ้เตยโยมตัวมันไอ้ดอลอะไรยิ่งแบบบาสดาบอะไรลงกุนนาทางกึศกึศกุนนาทางดิเข็มกุนนาดีอัดประกันเลยประกันเป็นตัวนี้เขา จังบันทึกมาไงเรียตรายนี่เอาสบายบัดใจติดตัวใบจัดติดตัวได้สายจังเตยโยมได้สายอันมาคลายปอนแบบใบจัดเนี่ยได้เชยมาปลาทมนั่งนะรัวกัดเชยใจมาตึงกลมหังคลังนะติดเจาะตึกลุนเปย์ได้จัดตึกลุนเปย์ลูชาวตุ้มมอเบียปลอดกรรมจังบันทึกหอยนะแบบปรามไงไอ้กดเจาะจัดตัววิ่งมาสกอลพวกนั่งจัง มันยัยจังโดยทางจองอ้อยกิจเมนเนี่ยคนในบ้านจะจูนนั่งให้เอาด่าสงบติดนะให้จังจังนี่จะเต้าหัวเชี่ยเนี่ยเนี่ยคอนโทรลหรือว่าคอนโทรฮัลโหลก็ฮัลโหลเด็กคอนโทรนั่งประจานนารองหัดพอกลาฮัลโหลก็ให้ผมจะเต้ตามงบเงินไปเยอะตามงบเงินไปมันประมาณนะจะไหลงบเงินแล้วจะไหลอย่างนั้นตามเมย์ตามดอกงบเงินแล้วยับน้ำเลยแต่งบเงินให้นั่งมันตีอย่างเงาอย่างเต้ ดาบเราเจ้าเนี่ยเคยเจ้าดาบเราเจ้าเนี่ยยัยจำนำมาชาติแค่เจ้าครูนายยับก็ยังยังเขียนกับนามึงเมียนไอ้ฟังง่ายลงจ้าจำกับนามึงฟังกุมเรียบลงจ้าจำรานโปเลียนโยมนะจำรานโปเลียนนั่งให้อันมาชมพูนโยมโยมพออันมาเปลี่ยนโยมเพื่อจะตู้สับมันมาชาติไอ้นั่งเจตบารอมเรื่องกิจใจ หันจังมาบะหำติ่งมาจังใจโจ้พองเดตรายหนึ่งเรื่องนึงอะสมโยมเราจะโศกเจ้าคือชบเจให้สมโยมสำระจะโศกได้จะโศกมาดังใจทำไมเด้นะจะโศกเจ้าเราจะโศกเจ้าคือชบเจให้มันชบเจมันไอเต๋อปุบบะดันมาต่อไปนะแล้วตะตูอย่างโยมอย่างปตอเตียนนะจำรานโป้โยม จำรานโป้โยมน่าลมจ้าเอ้ยเคยสกายโนมัสกันไปนับเลยอืมอัตมาพลายตังเรือเมอพ้องไปจังลมจ้าอัตตอนมันดอพ้องไปจังเถอะ
tôi vinh chăm tôi vinh rồi mà nếu còn nhôm rồi lớp anh má nhôm cha lấy chứ nâng hơi chăm mà tôi vinh rồi mới nhôm chẳng con nhôm mà phải ở chân còn nhôm lực anh mang dây đường chân mà đường đường phải chạy đấy thì bộ bác không can gì bạp kì bắn dương dây từ tam chật dương nè phía trên ở đâu xa dương mà sao rồi vì từ vô dây chắc đôi uôn mình đấy sạp tao uôn mình tiền chẳng mong à ở từ dương mình rồi vì từ vô chân tao mơ nhôm còn ban bắt đam bị thằng ngày về từ gió rồi về vô mó lỡ từ cái svai đại nâng tới nâu nâng tao nâu nâng tao bắt ban họ thấy tao bắt ban được khơi sân bay tính thế tao nhôm lựa mà bánh nè nè nâng anh hay và nâng hay nhôm nâng anh thay nhôm nhôm đâu chỉ sậu cho mình ấy tê hay men nhôm na tu sạm mo mà nẹt tiệt đấy tê mà từ tu là sal buồn là tì nè bay là tì buồn là tì bong svan thu cả tha bờ chay bị cha rồi na kê mình hà tha bụ khôi tê pu lộp ôn long say há chay chan ớt lộp ôn nâng là chú em đạm bal mà tê ha chế lộ một bàn tê gặp bàn nè khá kì bộ một bàn tê hay kì cơ lộ về phần gần thay về khổ cho chân và còn được khổ chân và nhôm nó play về phóng lộ côn sân khớp được bàn đón một cụ bắt đón tiết ở đây nhôm mà chia sẻ phòng ở cụ bắt nha mên là tự tùn mà nè tiết trong cõi cho châm ràn bố nhôm cà nà hoàng công lộng cha sắp hào cà nà bù lan năng ăn ban từ tua vô ao lan là sáng ngày đó mò xoay lồng chập hai cái ai cái bệnh ban ờ chắc à bọn đây khơi khang nhôm sập hát cột từ tua ban hời sập hử lâu cả na lồng chập từ lan cho mui khnhi để đang mày chẳng cho lan thì mui khnhi bọn tay mẹ mà cha lan nó chỉ làm cả nát ngà tao men một lấy tua cáp cả tôi cũng bận bảy đàm chẳng đấy lồng chặt than nấu khang ấy và đấy anh cô và đấy anh lúc cái do từ lâu lại đan mò to lồng chặt chẳng à chẳng sẽ vẫn còn từ lâu mà với nhở cha cái cái nà cái tại nắng làm nắng chuột nếp ban vô mà đào cái nà quanh bao nhiêu ông sạt thủng cái nà cha làm tham mình bắt đấy tôi còn thấy anh chưa thấy cái lồng chặt mình bắt đi nàng anh chẳng nhôm ở hay cái này phải cầm lia chẳng lắp cái xác lộng chắc tiếp phô nhôm chùm đàn phô lia chọc bà rõm tớ kì lên chế chăm tụ tớ sợ bọ tớ bọ cụp đúng sạch chó cái này dây lên tớ ở đây đã xa dây chân chọc đưa nhôm sợ phạt mà tô nhận nhôm ơn mà dây lên mình đưa cột đưa ấy đưa cột đòn buồn kế còn bàn trội mà xua thay lộn mà chắc em nâng kế hộp ở mạch tao tiên nữa nâng chìa bà chìa thảo miên kì mì tê nâng cứ vẹt đau cho nông bây mong cứ dương đa tập bê nà sâu khi nhóm cả nà thamá phía bà hôn mà đòn ngày ní miên đâm chơ khá cứ ọt miên mà chắc ra bò nè nà tê tung bênh đã đọc bênh ở đây tao cứ dương bê tớ dương bê hộp bê chăn tớ ở từ miên bê lâu tư tuôn nhôm mà nè chồng cối mùi nè tí bà nà nhôm ọ chả là chùm chúng ta bố kiện tu sập bè từ tiệt lâu xâm đại từ ớt móng đại từ về nhá và đang cho nhôm mà chăm ngày sai và tham mạnh mát sai trong chế lên mùi nhôm tịnh mạnh tham mình trong thôi chân nạp ở rầm cho đó từ đầu bị chập ở đầm tới của riêng về ngày tịnh là chỉ cả bậc bằng hai khla rừng tệ tôn cả an sập hư an ấy từ mười cơ bản đó nè tam bất tử sập hư để bị chun tới miền Ramayana tầm lại điện tinh nào nung cứ đập pram hơi mà phê rồi tắt hoặc hơi pram hay không sập hầu nung ấy phê tràn cứ như nó không rướng để miền rụp chấm lạn nó tam sát bao dương đằng sạch rướng đằng rụp chấm lạn nhôm ấp pê lại ai tự tuột bàn đấy hay đòn chân tơ này án có sven vô tới hay dương tiền promang sasana tiền của put sasana dương bên tàu an để pi sasana bao năng thế cứ dương tàu an đằng đầm bay ở dương bay vô bay thôi chợt ở tận liền tịnh còn bậc căn chùa tận sập hầu một cái ba nâng tâm nô mà nè nâng dương ai thời gian mũi ai nâng chợt dương thu ra từ tam nâng bàn phong đài nâng bật nâng cho nè nhóm nâng ấy ở con nè để chùa rùm ở bậc thom
phải nhôm sợ rạt bạn đấy phải cháy nó đôi chút nhà tôi nhôm nó ví dụ thế nè bạn đang cho trong cõi xôm gặp thay bằng cầm lia nên là nó để chạy mở tiếp tạo hay chậm ran poli nè.